Hola niños, ¿cómo están? Hoy vamos a aprender el abecedario y el sonido de cada una de las letras. Y para esto me ayuda mi amiguita Lulu. Ella es una vaquita que le gusta comer letras. Y mientras aprendemos la vamos alimentando. Esta es la A y suena A. A. Esta es la B y suena B. B. Esta es la C y suena Esta es la D y suena Z. Esta es la E y suena E. Esta es la F y suena Esta es la G y suena G. Esta es la H, es una niña muy tímida. Está ahí, la podemos ver, pero no le gusta hablar. Esta es la I y suena I. Esta es la J y suena Esta es la K y suena Esta es la L y suena Esta es la M y suena Esta es la N y suena Esta es la O y suena O. Esta es la P y suena Esta es la Q y suena Esta es la R y suena Esta es la S y suena Esta es la T y suena Esta es la U y suena Esta es la B y suena Bu. Esta es la W y suena Wu. Esta es la X y suena Esta es la Y y suena G. Y por último, esta es la Z y suena. Y bueno niños, ya aprendimos el abecedario y su sonido. Y de paso alimentamos a nuestra amiga Lulu. Eso sería todo. No se olviden practicar. Hasta la próxima. Chao.